بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как бегьизе ккананани ругел шартӀазул ункъабилеб шартӀалъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб как бегьизе ккани ругел шартӀазул ункъабилеб шартӀ бугин абун, как базехъин вугев чиясда хьай, какил заман щун букӀин, якъинаб куцалда бугониги, яги ракӀал тӀад бергьун 75% бугониги. Гьединан 75% гьаги хьачӀогун, какил заман щун букӀин, гьединан хьазеги хьачӀогун, щакдарилагун цо чияс как бани нехеца цӀалана гьев чиясул как бегьуларин абун, доб какил гӀужалда жаниб дос бараб как кканананигицин, щакдарилагун бараб как досул гӀуж щванадайин щечӀдайин абун, гьесул как бегьуларин абун. Хадусанги нехеца цӀалана тӀаде какил заман гӀуж бугин абун, бакъ зоб бакьулъеги щун, дагьаб бакъ тӀерхьунеб рахъалдехун гьетӀараб заманалдасан байбихьун, кинабниги жоялъул рагӀад жиндаго рехьон кквейинан. Гьеб заман бугин цӀалана нехеца къаде какил заман. Хадусанги цӀалана нехеца бакъани какил заман гӀуж бугин абун, къаде какил заманалъул ахиралдасан байбихьун, кинабниги бакъалъул гор тӀерхьинегӀан бугин абун бакъани какил заман. Гьелдаса хадуб нехеца цӀалана маркӀачӀу какил заман бугин абун бакъ тӀерхьаралдаса байбихьун, бакъ тӀерхьун хадуб букӀунеб гьагъаб шафакъул ахӀмар абулеб жинде багӀархьи, гьеб тӀерхьинегӀан бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана боголи какил заман гӀуж бугин абун, доб бакъ тӀерхьун хадуб букӀунеб гъоб шафакъул ахӀмар абулеб жинда багӀархьи, доб тӀерхьаралдаса байбихьун битӀараб рогьел баккизегӀанин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويمتد إلى طلوع فجر صادق», гъоб боголи какил заман жиб цӀан кколила, букӀунила, битӀараб рогьел баккизегӀан, битӀараб рогьел баккизегӀан боголи какил заман гӀуж унарила. «فوقت صبح من طلوع الفجر الصادق إلى الكاذب», цингийила, доб рогьали какил гӀуж заманила, доб битӀараб рогьел баккаралдаса إلى طلوع بعض الشمس, бакъалъул цо бутӀа баккизегӀан букӀунин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, битӀараб рогьел баккаралдаса гьересияб рогьел гурила. БитӀараб рогьел букӀунила жиб халахьусе гореб, гьадинан гӀебихьухъе тӀибитӀун баккараб рогьел букӀунила, амма гьересияб рогьелин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб халахьуса бахъулила долъул, цинги тӀасияб рахъалда букӀунила кунчӀи, доб бацӀалъул рачӀадинаб кунчӀи букӀунила доб тӀасияб рахъалда доб рогьелалъул, гьересияб рогьелалъул. БитӀараб рогьел цинги жиб гӀебхьухъе гьадинан киса-кибго тӀибитӀун гъодинан баккулила. Гьединан цинги битӀараб рогьел баккаралдаса гьересияб гореб, цинги бакъалъул цо бутӀа баккизегӀан рогьалил какил заман бугила. Щайинан абунани, Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бугела, рогьалил какил гӀужила, рогьел баккаралдаса бугела. Бакъ баккичӀебгӀан заманаялъ, ай бакъ баккизегӀан рогьалил какил заман рогьел баккаралдаса бугин абун, гьединан Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло рогьалил какил заман гӀуж рогьел битӀараб рогьел баккаралдаса бакъалъул цо бутӀа баккизегӀан букӀунила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «والعصر هي الصلاة الوسطى لصحة الحديث به». Гьанже бакъани какила, гьеб бакъани как бугела щуябго какалъул гьоркьохъеб как. Щегорехьила, гьединан гьоркьохъеб как гьеб бакъани как бугин абун кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб хӀадисалъул рагӀиги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Хандакъалъул гъазават бугеб къоялъ, бакъани как жодор кватӀараб мехалъ, аварагас дугӀаги абун абунила, жал дол мушрикунаца машгъул гьарунин абун, гьоркьохъеб какалдаса, ай бакъани какидасайин абун. Гьединан бакъани как гьоркьохъеб как бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло, бакъани как щуябго какалъул гьоркьохъеб как бугила. فهي أفضل الصلوات، ويليها الصبح ثم العشاء ثم الظهر ثم المغرب، كما استظهره شيخنا من الأدلة. Цинги гьеб бакъани как, жиб гьоркьохъеб как бугехидал, гьеб бакъани как каказул, хутӀарал каказул бищун хирияб как бугила. Хиралъиялъул рахъалъан гьеб бакъани какалдаса хадуб цун как бугила хирияб рогьалил как. Цинги хирияб рогьалил какалдаса боголил как бугила хирияб. Цинги боголил какалдаса хадуб хирияб как къаде как бугила. Цинги къаде какалдаса хадуб хирияб как маркӀачӀул как бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединан нехеца рехсараб куцалда очередалда цин бакъани как хирияб бугин абун, хадуб рогьалил как хирияб бугин абун, хадуб боголил как хирияб бугин абун, хадуб къаде как хирияб бугин абун, хадуб маркӀачӀул как хирияб бугин абун, гьединан бергьин гьабураб гӀадинанила нехер шайих ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас далилаздасан гьес гьединан бергьин абунила. وإنما فضلوا جماعة الصبح والعشاء لأنها فيهما أشق. Гьанже гӀалимзабаца ще хирияблъун рикӀкӀарабин абунани, рогьалил какги, боголил какги жамагӀат гьабун баялъул хиралъи ще хирияб бугин абунанани, щегорехила гьеб жамагӀат гьабун как бай, гъоб кӀиябго какалъулъ, рогьалил какихъги боголил какихъ цӀикӀкӀун захӀматаб букӀиналъ гӀолойил. Рогьалил какихъги боголил какихъ жамагӀат гьабун как базе вахъине чиясе цӀикӀкӀун захӀматаб бугила хутӀарал каказдасаги жамагӀат гьабун базе. Эхиялъо доб рогьалил какилги боголил какилги жамагӀат гьабун бараб как хирияблъун абунила гӀалимзабаца. قال الرافعي: كانت الصبح صلاة آدم والظهر صلاة داود. Нехер мазгьабалъул чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзабасан жив рикӀкӀунев РафигӀияв абулев гӀалимчияс абунила, рогьалил как жиб букӀанин абун Адам аварагасул как, Адам аварагасул как букӀанила рогьалил как. Къаде как букӀанин абулеб буго РафигӀияс, жинда Аллагь гурхӀаяс, Давуд аварагасул как. والعصر صلاة سليمان والمغرب صلاة يعقوب والعشاء صلاة يونس عليهم الصلاة والسلام. انتهى. Бакъани как букӀанин абулеб буго РафигӀияс, Сулайман аварагасул каклъун. МаркӀачӀул как букӀанин абулеб буго РафигӀияс, жинда Аллагь гурхӀаяс, Якъуб аварагасул каклъун. Боголил как букӀанин абулеб буго РафигӀияс, жинда Аллагь гурхӀаяс, Юнус аварагасул каклъун. Жодода Аллагьасул салат-салам хиял гьел киналниги аварагзабазда. Интагьа, хъвагӀанин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀаларалда гӀамал гьабизе, бицаралда нахърихьине. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.